abantwana Nkqubeko uzobabuyisa azibabuyisa nangoku anilalanga mna anilalanga ubusuku bonke ndicinga uba into abantwana bam banjani umnqobi uNomzaka thethanga netiti nenapkeni naye ke ngokuthulani ngesana zakhe anilalanga apha banilalanga nam yazi babe ndiyazile uma uNomsa uzokwenza lento ngakhange nimvulele mangaze ucinga uNomsa uzothi naba ucinga uzovuyisana nam kuba ndibuyelele nento dakhe mamela ke sisi zayikulinga kuthiwa khona into enzekileyo ebantwaneni babini uzaphela ubuhlobo bam uzofuneka sibambane mina nawe woman to woman nasi anikwazi ukukhalela ntoni sisi uba ezonyembeza sisi ubabuyisa abantwana ngcono vele uthule shebe ngcono vele uthule akusizi kuphela ukula nokuba ngumsindi akusizi ngicela ufonele uNomsa ke